kavindanĩ kau, Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlw'a ambĩĩsye mĩtũkĩ ĩseso ya kũseũvya nzama nzaũ ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, nĩ kana kwĩsiana na ngusanĩsyo sya kĩ-mĩao. Aineena vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU ũvonge wa Masakũ, Peter Thuva, nĩwakũlya Mũsumbĩ Ruto aseũvye nzama ĩĩ nĩ kana isio ila ite na atongoi ala matiiwe nĩ thayũ kana ũsindi woo waveĩwa ĩtheka nĩ koti ivikĩe na ũkwata atongoi. Daniel Mwongela nũkũelesya. Aineena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, mwene kĩvĩla wa kyama kya kĩũteti kya KANU ũvonge wa Masakũ, mũtumĩa Peter Thuva, nĩwaelesya kana silikalĩ nene nĩyaĩlĩte kũthĩnĩkĩa na mĩtũkĩ kũseũvya nzama ya ũsakũani ya IEBC nĩ kenda ene nthĩ ala mate na atongoi kũtwaĩĩsya ũsakũani na kũkwata atongoi. Kũlya silikalĩ ĩla nene ethwa nĩvatonyekana IEBC ĩfomiwe, nũndũ ta vaa Mũmbũnĩ North kwitũ, mũndũ ũla watũngamĩa kansela nĩweetiwe, na kũndũ kũngĩ Kenya andũ aingĩ nĩmeetiwe. Kwoou nĩtũkũlya silikalĩ ĩform IEBC ĩtekwananga time, nũndũ ũsu nĩ mwĩao na wĩ nthĩnĩ wa katiba. O ĩngĩ, mũtumĩa Peter Thuva nĩwakũlya ene nthĩ ma ĩlembetanĩ ya Ũkamba maendee na ũkwata mbau atongoi ma kĩũteti ala meũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o na kwĩthĩwa na ngwatanĩo, o ũndũ ũmwe na kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Nũndũ nĩtwona atongoi anene mayumanga atongoi ala angĩ, na nĩngwenda ũvathũkany'a ngewa ya ĩsyĩtwa ya watermelon yĩla mũnene waitũ wĩtawa Kalonzo watw'ĩĩwe. Ĩsyĩtwa yĩu ya watermelon nĩyo yĩũtuma andũ ala ma kũũ nthĩ mew'a woo, nũndũ yu Kalonzo ekilye avika kĩla vandũ, ũkesa kwĩthĩa nowe ũkũwetwa. Kwoou mbaĩ yaitũ ya Mũkamba, mũikesilye naĩ, nĩmatw'ĩĩawa masyĩtwa, ũkesa kwĩthĩa mũndũ atw'ĩĩwe ĩsyĩtwa nĩ ya mwaka. Naitũ nĩtwenda kĩla mũndũ kũũ Ũkambanĩ akwate Kalonzo mbau. Wĩse kwĩthĩa IEBC yafomiwa, nĩtwenda kĩla mũndũ ose kula. Mũndũ wĩtaa wĩna myaka 18 kũvika myaka kwenda na mbee, ũla ũtaosa kĩvandĩ, nĩtwenda mũndũ ose kĩvandĩ nĩ kenda kĩla mũndũ akwate kula. Tuifika 2027, ukute kila mtu yuko na voter card. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na ũkũthuthya amũika maevetane na ũtũmĩi mũthũku wa ndawa sya ũmila na nzovi mbatane, ndawete kana nĩsyo siendee na ũtũnga ĩtina maendeeo isionĩ mbingĩ syĩ kĩvathũkany'o yĩvo Mũmbũnĩ ya ĩũlũ. Aa ve maũkĩ meũseũvw'a mathũku, na ĩla tũnatũaa na deputy, former deputy president ũla wavutiwe, Gachagua, kwaĩ kũnamba ũseũva, lakini yu maũkĩ maetetwe vaa Mũmbũnĩ, vaa Mũmbũnĩ North, ũkethĩa mbaa mbingĩ syĩta ũkĩ ũla mũthũku kabisa, na vaa yu already vakw'ĩte andũ kalivu atatũ ana nũndũ wa maũkĩ asu. Kwoou nĩyo nĩtũkũlya serikali vamwe na chief na sub chief na polisi, andũ asu malikĩlĩĩle mbaa ila siũta ũkĩ mũthũku vaa mĩw'anĩ, nũndũ tũyĩtĩkĩla syana sitũ siendee na kũkw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.